Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာတစ်သောင်းအရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာအဖြာဖြာကို ရွတ်ဖတ်ရာဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျါဖျါ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကျိုးနက်တံကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာအဖြာဖြာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျါဖျါ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အို နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင်ထိုထ ရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အို လောကစောင့်ကြပ်နတ်များအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုက္ခစိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာမြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလဟကနတ်၊ ပဇ္ဈာုနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ စန္ဒနနတ်၊ ဇနဝသဗနတ်၊ ပဉ္စသိက္ခနတ်၊ အနာထပိဏ္ဍိကနတ်၊ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရုလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝသဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ သဟမ်ပတိမဟာဗြဟ္မာမင်း၊ ဂဒိကာရဗြဟ္မာ၊ သဏ္ဍင်ကုမာရဗြဟ္မာ၊ ဟဋ္ဌကဗြဟ္မာ၊ တိဿဗြဟ္မာစသော ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်ကုန်းပိုင်ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူး၊ သာတာကိရဘီလူး၊ ဟေမဝတဘီလူး၊ ပဟရဒအသုရာ၊ ဝေပစိတ္တိအသုရာ၊ ရာဟုအသုရိင်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီတပတ်သည်အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့၏အမျိုးထဲမှ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝေမာနိကပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အို လူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါးသတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေယျမြတ်စွာသတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကိုရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာဖြင့် ဘုရားရှင်နှင့် အရှင်သာရိပုတ္တရာတို့ ဝိပဿနာခြောက်မျိုး ဟောကြားကြသဖြင့် မရေတွက်နိုင်သော နတ်ဗြဟ္မာများစွာတို့ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် ရရှိကြပြီး ရွှင်လန်းနှစ်သက် အားရသဘောကျသော သမ္မာစိတ္တသုတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပါအံ့၊ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Sāriputto vā paññāya sīlena upasamena ca, yo pi pāraṅgato bhikkhu etava paramodiyā. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññāvantāna pāṇinaṃ, paññāya sāriputtassa kalaṃ nakkati solasiṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako, dhammasenāpati seṭṭho dhammacakkānuvattako, sādhukabbo mahāthero sadā sotthiṃ karotu no. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā sāriputto sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme migaramātupāsāde. Tatra kho āyasmā sāriputto bhikkhū āmantesi: āvuso bhikkhaveti. Āvuso ti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa paccaññāsū. Āyasmā Sāriputto etadavoca: Icchataggasaṃyojanassa āvuso puggalaṃ desissāmi, bahiddhasaṃyojanassa taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evamāvuso ti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa paccaññāsū. Āyasmā Sāriputto etadavoca: Katamo cāvuso icchataggasaṃyojano puggalo? Idhāvuso bhikkhu sīlavā hoti, pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati, ācāragocarasampanno, anumattesu vijayesu bhayadassāvī, samādāya sikkhati sikkhāpadesu. So kāyassa bhedaparaṃ maraṇā aññataraṃ devanikāyaṃ upapajjati. So tato chuddho agāmī hoti āgantā itthattāṃ. Ayaṃ vuccati āvuso icchataggasaṃyojano puggalo: āgāmī hoti āgantā itthattāṃ. Katamo cāvuso bahiddhasaṃyojano puggalo? Idhāvuso bhikkhu sīlavā hoti, pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati, ācāragocarasampanno, anumattesu vijayesu bhayadassāvī, samādāya sikkhati sikkhāpadesu. So aññataraṃ santaṃ cetovimuttiṃ upasampajja viharati. So kāyassa bhedaparaṃ maraṇā aññataraṃ devanikāyaṃ upapajjati. So tato chuddho anāgāmī hoti anāgantā itthattāṃ. Ayaṃ vuccatāvuso bahiddhasaṃyojano puggalo: anāgāmī hoti anāgantā itthattāṃ. Puna cāparaṃ āvuso bhikkhu sīlavā hoti, pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati, ācāragocarasampanno, anumattesu vijayesu bhayadassāvī, samādāya sikkhati sikkhāpadesu. So kāmānañceva nibbidāya virāgāya nirodhāya paṭipanno hoti. So bhavānañceva nibbidāya virāgāya nirodhāya paṭipanno hoti. So taṇhakkhayañca paṭipanno hoti. So lobhakkhayañca paṭipanno hoti. So kāyassa bhedaparaṃ maraṇā aññataraṃ devanikāyaṃ upapajjati. So tato chuddho anāgāmī hoti anāgantā itthattāṃ. Ayaṃ vuccatāvuso bahiddhasaṃyojano puggalo: anāgāmī hoti anāgantā itthattānti. Atha kho sampahūlā samāsitā devatā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā devatā bhagavantaṃ etadavocuṃ: Eso bhante āyasmā Sāriputto pubbārāme migadāmātupāsādi bhikkhūnaṃ icchataggasaṃyojanañca puggalaṃ deseti bahiddhasaṃyojanañca. Hatha bhante paritā sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Sāriputto tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho bhagavā seyyathāpi nāma balavā puriso samiñcitvā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiñceyya, evamevaṃ jetavane antarahito pubbārāme migadāmātupāsādi āyasmato Sāriputtassa sammukhe pāturahosi. Nisīdi bhagavā paññatte āsane āyasmāpi kho Sāriputto bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ Sāriputtaṃ bhagavā etadavoca: Idha Sāriputta sampahūlā samāsitā devatā yenāhaṃ tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho Sāriputta tā devatā maṃ etadavocuṃ: Eso bhante āyasmā Sāriputto pubbārāme migadāmātupāsādi bhikkhūnaṃ icchataggasaṃyojanañca puggalaṃ deseti bahiddhasaṃyojanañca. Hatha bhante paritā sādhu bhante bhagavā yena āyasmā Sāriputto tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Tā kho pana sārīputta devatā dasāpi hotavā vīsampi hotavā tiṃsampi hotavā saddālīsampi hotavā paññāsampi hotavā saddhipi hotavā ārakkhakoṭinidūlanamatthipi tiṭṭhanti nāssa aññamaññaṃ byāpādanti. Tiyā kho pana sārīputta evamassa tathānūna dasaṃ devatānaṃ tathā cittaṃ bhāvitaṃ yena tā devatā dasāpi hotavā vīsampi hotavā tiṃsampi hotavā saddālīsampi hotavā paññāsampi hotavā saddhipi hotavā ārakkhakoṭinidūlanamatthipi tiṭṭhanti nāssa aññamaññaṃ byāpādantīti. Na kho panidaṃ sārīputta evaṃ daṭṭhabbaṃ. Idheva kho sārīputta dasaṃ devatānaṃ tathā cittaṃ bhāvitaṃ yena tā devatā dasāpi hotavā vīsampi hotavā tiṃsampi hotavā saddālīsampi hotavā paññāsampi hotavā saddhipi hotavā ārakkhakoṭinidūlanamatthipi tiṭṭhanti nāssa aññamaññaṃ byāpādanti. Tasmā tiyā sārīputta evaṃ sikkhitabbaṃ: Santindriyā bhavissāma santamanasāti. Evaṃ hi vo sārīputta sikkhitabbaṃ. Santindriyānaṃ hi vo sārīputta santamanasānaṃ santañceva kāyakammaṃ bhavissati, santaṃ vacīkammaṃ, santaṃ manokammaṃ, santañceva upāhāraṃ upāharissāma sabrahmacariyesūti. Evaṃ hi vo sārīputta sikkhitabbaṃ. Anassuṃ kho sārīputta ñāññādiṭṭhiyā paribbājakā ye imaṃ dhammapariyāyaṃ na sosunti. Samasiṭṭhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Samasiṭṭhasuttaṃ vo āroccathāya rakkhatu. Samasiṭṭhasuttaṃ vo maṅgalatthāya rakkhatu. Samasiṭṭhasuttaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်နှင့် အရှင်သာရိပုတ္တရာတို့သည် ဟောကြားအပ်သော မြတ်စွာဘုရားရှင်နှင့် အရှင်သာရိပုတ္တရာတို့သည် ဝိပဿနာ ခြောက်မျိုး ဟောကြားကြသဖြင့် မရေတွက်နိုင်အောင် နတ်ဗြဟ္မာများစွာတို့ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် ရရှိကြပြီး ရွှင်လန်းနှစ်သက်အားရသဘောကျသော သမ္မာစိတ္တသုတ္တံ ဒေသနာသည် ဝေါ ဒိုမာကံ တရားနာနေကြသူ သင် ဒကာဒကမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ āroccathāya အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ maṅgalatthāya လောကီလောကုတ္တရာ ဥစ္စာမင်္ဂလာ စီးပွားတို့ တိုးတက်များပြားပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ rakkhatu အမြဲမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, dhammatejapāramiyoti, samatthejapāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, cettocariyāyo, pacchimabhave tissāni āvussapassanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccanti vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, tesaṃ te hontu bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chasaṃ vidhānāni asapattato. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so dhammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, aggappatto tassa paṭicchadāya, aggappatto bhedappattassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha Idaṃ te ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, tesañca te honti buddhasamakkhatā, na te bhavaṃ paṭhamāpādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampatthinno, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā